tsis txhob ntshaw tsis txhob yuav tus neeg uas koj hlub luag, es koj thiaj li yuav tsis tau txais txoj kev poob kua muag. Lub neej uas koj mus xaiv tus uas koj hlub luag xwb tab sis luag tsis tau hlub koj, ces muaj ib hnub twg koj yeej tsis xav mus nrog luag ua noj. Vim hais tias ib txoj kev xaiv uas yus txiav txim siab mus yuav tus uas yus nyiam luag xwb, luag tsis tau nyiam yus. Vim hais tias ib txoj kev txij nkawm uas zoo li ntawd mas txawm koj yuav ua txhua tsav txhua yam los txhawm rau luag los luag yeej tsis xav nrog koj hais lus. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom saib sawv daws, txoj kev nrog kev chim mas kuv yeej hais tsis paub tag, tab sis tej lus uas kuv tau muab tshaj tawm nyob rau huab cua xov tooj ces yeej hais tsis muaj qhov dag. Cov uas twb tau ntsib thiab tau hla dhau los lawm ces tsis tas hais txhua los luag yeej nkag siab lawm. Ho yog tus uas ho tsis tau paub tsis tau pom tsis tau hla dua no los ho muab khaws coj los ua ib txoj kev kawm. Es yog leej twg yuav xaiv txij xaiv nkawm no ces nco qab ntsoov tsis txhob mus yuav tus uas yus hlub luag xwb, ces thaum kawg yus lub neej yuav mus tsis tau. Es mus xaiv thiab mus yuav tus uas luag hlub yus xwb, yuav tus zoo li ntawd yus lub neej thiaj li kav laus. Es mam li sib ntsib dua cov lus txhawb siab nyob rau daim tom ntej no, kab ntsab sawv daws.